Horas madihita saluhutna di hamu kadamang doho dainang manang di dia pe hamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus adorak sota paradi hata ni Tuhata jumulu mahita martangyang asiniroha madihamu doho dame sia debata amata doho sian anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhatai amin. Hatani Tuhata nagabi jamita di partangyangata ima pesalmen ono puluonom ayat sada rodi ayat sia. Turpukodo nagabi epistel tu minggu patuluhod dung Trinitatis 3 Juli 2022. Hujaha madihita songonoma di dok hatani Tuhata. Edesian si Daud marulupulup tu debatama ali sadok tanoon edeho kamu maha muliau ni guarna marmulia bahek kamu puji-pujian na do kamu mamadok debata tung nasokal do akapa behenammu binahen ni hinatibul ni gugum iko marsobatuho akamusum iko liat portibiot tahe marsobatuho sugut jala mangedeho ko mangedehon guarmu robe mahamu marnida akapa bahenan ni debata tung nasokal do pangarajayon na di manusia. Nunga di paubaybana lautiga bemahiyang, mardalan patdo na sida manaripari batangayhi, marlas ni roha do hita ujwi midaybana. Matuaybana mangarajay marhiti-hiti hagugoon nay, say mangaranapi mata na tuwak kabangso, asa unang dipagijang akapangguturi dirina. Puji madebata nami hamualyak kabangso, jala patubigi ho kamu maswara puji-pujian na. Ibana mabahen hosata mangulu, jaladang diloas tota tarsuladit. Ima hatani Tuhata. Di hamuaka dongan saha porseaon, dos songon judul naido turpuk jamitaon. Ima puji-pujian tu debata. Molo di hata Indonesia didok nyanyian syukur. Pinomat adong dua na mangojar rohani parpesalmenon pasahat puji-pujiat tu debata. Na parjulu mamuji-muji parpesalmeni siala surung ni pangarajayon na. Siala surung ni pangarajayon ni debata. Songo dia huroha surung ni pangarajayon ni debatai. Di ayat onom macetakas didok di pauba debata lauti gabe mahiyang mardalan pakdo nasida manaripari batangaihi tutu ayaton menungguli hita tu berita ni bangso Israel na haruar sian Misir ni uluhon ni si Musa disuruh debatado si Musa mangatukon tukot nai tu aiki gabe mahiyang ma aiki jalabui manasida taripar tu beriba jala malua manasida sian odam-odam ni Raja Parao beritai budu tajaha di 2 Musa bidu 14 songoni madibahid debata mangarajai bangsonai di hamuak kadongan ra tuk suadong do natuk patupahon songoni sohola debata sahebat-hebat ni sahalak pahlawan manang jagoan songon natatoto di filimi laho paluahon akajolma tuk suarong do natuk patupahon songon nabinahen ni debataon jala siala ni ima asa didok sumurung do pangarajayon ni debata memang molo tatoton diaka filimi raholat di filimi dia teh dangadong natuk patupahon songon napinatupani debataon. Dus dui songon Superman holat di berita film do adong namarguar Superman. Di dunia maya, anggo di dunia nyata dangadok Superman. Dangadong manusia na super. Na adong justru manusia supermi
manusia yang rapuh seperti Indomie, seperti Supermie. Jadi molo didok sumurung do pangarajayon ni debata ninna ala memang danga dong nabui patupahon songon na pinatupa ni Tuhanon. Hola debatado nabui mabula aik jalabui merdelan jol masyani merdelan bangsui siani. Taujima mamereng danga dong natuk patupahon songon na binain ni debatai. Sialani mamolo didok surung ni pangarajayon ni debata gabe mamuji-muji parpesal menon ba ala danga dok tudusanna yang tidak pernah dilakukan manusia, Tuhan sanggup melakukannya. Yang tidak pernah terpikirkan manusia, Tuhan sanggup membuatnya. Jadi sumurung do pangarajayon ni debata sian pangarajayon ni jolma dohot akana asingi. Imana perjulu na padua hon na mangojar rohani parpesal menon pasahat puji-puji tu debata ima siala haluaon na pinatupani debatai. Haluau songo dia hurua di patupa debata tu bangsona. Bui mai muse tajaha di ayat sia. Didok disi ibana mabahin hosat tamangulu. Jaladang di loas tota tersuladit. Ia mempertahankan jiwa kami di dalam hidup dan tidak membiarkan kaki kami goyah. Hamua kamang dohot tamuinang tangadong jolma di portibion natuk bui mabahin hosa. Hola debatado na puna hosa maksudna natuk mabahin hosa di aka na mangulu. Tanga dong natuk patupahoni. Jadi molo marhosa pehita nuaing ba debatado mangalihoni, debatado mabahini. Didok muse jalarang di luas tota tersuladit. Tidak dibiarkan kaki kita itu goyah. Hamua kadongan saha porsiaun adong dosada ayat nun di Bibeli jahauta sekalipun ia jatuh tapi tidak sampai tergeletak. Nang pemadabu ibana alai dang sape tukap. Namar lapatan di bagasan nguluon nabui do hita jatuh bangun. Alai dang dipaluas debata sape tukap. Nah, na dua halima nuaing didok disi alasan ni parpesal meni memuji-muji debata. Siala surung ni pangarajayonna dohot siala haluaun na pinatupani debatai. Pinomat na duima na mangojar rohani parpesal meni memuji-muji debata, mengucap syukur tu debata. Hamua kadongan molosongoni parpesal menon maralasan memuji-muji debata. Hupikir lebih siani dope alasata memuji-muji debata. Au sugari tabuat harotas, tabuat buku manurati sude aka alasata memuji debata ra hurang bukui panuratanna. Ai gudang alasata memuji ibana, gudang alasata mengucap syukur tu debata. Tapuji debata ala diuduk debata hosata. Taksu memuji-muji hitate ala dilihot debata hosahangu luat tu hita. Anggosian hacit nanian anggosian dangol limpar sahito ni ngani ripu mate. Ngani ripu marujung ulu. Tapi puji Tuhan dilihot debata dope hosahangu luat di bana. Diuduk debata hosana. Sesongon si Hizkia ditabai debata 15 tahun naik umurna. Na mangihut tapuji debata siala dilehon umur na gajak tuhita.
Jadi memuji-muji hita, memuji-muji si sahalaki jolmai ala dileon umur na gajang. Adong na pola sahat tu 70 tahun. Bahkan adong na pola lubisiani 20 tahun. Itap ni 70 tahun do nina molo di ea 20 hanga luton nama. Ima didok di hatan itu hatai. Bonus namai nina sipata. Tapuji debata siala dipalua hita siap parmaraan. Jadi adong do nama muji debata ala dipalua debata ibana sian parmaraan. Tapuji debata siala didongani hita di masa ni pandemion. Hape molo taingo tak kadongata na unggabi jumulu sian hita siala kopiti ba tunglungu doro hatta. Alai mau lihat ma di Tuhan di pelua dupe hita siani lapatan darang nalas rohatta ala jumulak kadongata idao. Alai puji Tuhan melua hita sian parmaraan buluni, melua hita sian sori magui. Kemudian terpuji tu hatta siala disarihon akan narikok di mulut ta siapari. Terpuji tu hatta siala lulus yana kota, lulus yana konna, sian parsikolanna. Terpuji tu hatta siala dapat perkerijuan nadinggan akagelengta. Dipuji Tuhani siala nunga marhasohotan akagelengna. Dipuji Tuhani siala nunga sorak pahopuna dohot akana asing dope nama bahi kita memuji-muji Tuhani. Jadi sona hudok nak keningani macai gudang alasata memuji-muji debata. Banyak hal yang mengajak kita supaya mengucap syukur kepada Tuhan. Hama kadongan saha porsiaun nadinggan matutu memuji-muji debata siala pasu-pasu nata jalo. Alai nanaing dohonon ni turpukot tu hita nuaing terlebih molo di pahobar tu topik ni minggutta na manugiho kita mangulahon nadinggan tu saluhut halak. Disosoi ido tu hita asa memuji-muji debata hita marhite-hite napatupa nadinggan tu akadongan. Memuji debata marhite na mangulahon nadinggan tu saluhut halak. Lapatan na pamujio ni tang beholan pengakuan sabing dia kapabahenan di debata. Alai lebih kepada tindakan manang perbuatan nyata. Naulido makatidakon bersaksi taringot tua kapabahenan ni debata di bagasan nguluta na mangujar hita memuji-muji ibana mengucap syukur kepada Allah. Alai lubisiani dope molo pamujiotai marhite-hite akka pabahenan manang tindakan nyata tua kadongan. Molo tapahobar no tu evangelium manang na gabe jamita tu hari Minggu tanggal 3 Juli sian Galatia onom ayat sadaro dia 10 unang marnalu jama bahin nadigan tu saluhut halak ninna. Alai jumuluma tudongan saha porsiao. Jadi bentuk pamujiotai tang beholan verbal, tang beholak kata, tang beholat dipadohan, alai marhite-hite tindakan nyata ido. Jadi dak polek ko saya tado rupani puji Tuhan haleluya dak pola saya nita. Alai marhite pabahena tai tu akadongatai disido hita memuji-muji ibana. Disido hita memuji-muji debata. Tang nama do rupani salah memuji-muji marhite akapadohat daw. Alai ubaga sianido penuaing pamujiotai molo marhite-hite akapabahenan nadinggat tudongat jolma. Jadi ketika kita sedang melakukan kebaikan kepada seseorang, kepada orang lain, saat itulah kita sedang memuji-muji Tuhan, mengucap syukur kepada Tuhan. Jadi perbu ini akan atajalui dan merujung hola di pengakuan
dang marujung holat di hata di panidangio daw alai ikosaha do tu tindakan nyata. Iman waing na disosoho turpukot tu hita bohadu hita patupahon bentuk pamujion na barui marhite-hite aka pabahenan na denggani. Taringot tu aka na mabay na denggan aka mangdohot tamuinang daksay sudi terlulus hati. Ay sipata adong do na mabahin na dengganon sa songon na terpaksa dak terjua inna rupani. Dak sialas ni rohana. Hapi hata nitu hata madok mabahin na denggan unang manyan di bagasan muruk ni roha. Unang ma di bagasan na so terjua. Alai sian ias ni roha, sialas ni roha mebana patupahoni tuak kadonganna. Jadi dak murah mabahin na denggan. Adong do halak dibaid do, dilehod do, alai marungut-ungut, diungut-unguti. Yesui terpaksa ibana lahu pasahaton unang manyasoni. Jadi halak na mamuji-muji debata ima na patupahon na denggan marsilehon-lehon na denggan so perbuini ni pabahenan ni debata naung di jalona di bagasan nguluna. Ima tapatupa jala margugo mahita patupahoni di bagasan nguluta. Amin. Martangiang mahita. Muliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu may jala lopokon tu bagasan rohanami bi. Asa diperbuiho katamia kaparbuin na dinggan parbuin na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangia kami tuho. Amin.